Mi e bigin direct. En dan zijn we live nu te bekijken en te beluisteren. Ja, mensen, even kijken wat er hier gaande gaat. En dan zijn we wel helemaal vrolijk weer in alle maten en alle dingen. En hopelijk is alles goed. In het bijzonder dat alles heel goed gaat. En dan hebben we geen hiccup, mensen. Ja, brada sisa. Hopelijk ala sani de bun, ala sani e waka bun, mensen. Duidelijk of ala sani is don. Zo te zien, dan gaat het alles rustig. Even wachten hier. Ja. Odi, odi. Ja, mensen, goeiedag, goeiedag, goeiemorgen, goeiemiddag iedereen vandaag. Mi e bari odi, mi e taki odi. Ini a nen fu Nana, ini a nen fu Tata, obia fu obia, gado fu gado, konfo fu konfo, tyiman fu tyiman, kabra fu kabra, profe fu profe. Brada sisa, mi e bari unu dape wan bigi odi pe un de ini na tapu a grontapu disi. Ya, brada sisa, mi e bari odi na nen fu Nana, nen fu Tata, obia fu obia, gado fu gado, konfo fu konfo, tyiman fu tyiman, kabra fu kabra, profe fu profe. Ik ben niemand anders dan Gino Vient, obiaman Gino Vient. Ik zit in New Jersey, mensen. Lespeki, lespeki na mama fu obia. Mi na pikin fu pikin, mi na pikin fu gron, mi na pikin fu busi, mi na pikin fu liba, mi na pikin fu loktu, mi na pikin fu sabana. Èn mi e gi a Nana Tata a blesi, èn mi e gi en a grani nanga ala lespeki nanga sakafasi, brada sisa. Ya. Wan scherm tyin dape tapu YouTube. Wel, wel, wel. Mi no sabi san psa. Mi no wani go check, check, du noti, want efu mi go du wan sani dan mi e denki dati a man o kon broko, broko wan sani. You know. Dan mi no wani go fasi noti, verstaan, dan mi no wani go dyugudyugu nownow de, want efu mi go dyugudyugu nownow de, dan pasa di dan wan problema kan kon, dan mi e frede dati mi kan lusu alamala. Het beeld is lang. Ya, brada sisa, a beeld lang, omdat di sanede kande mi du wan sani, dan mi no wani go change wan sani, èn dan mi stop a sani. Dan, ya, Joan is lang, is lang en klein. Un tan abra disi tide, bata bana bo fix ik. Omdat mi no sabi eigenlijk san mi go du, mi ben plei even nanga sani, brada sisa. Doordat a scherm kon so, kon luku efu mi kan naki wan sani even tapu YouTube. En mi kan si san e psa dape eigenlijk. Omdat sanede, nownow de, mi no kan go change noti nownow de, omdat mi de live ba. Dan efu mi go change wan sani, dan mi o stop a program nownow de. Daarom gaan we het zo laten voor vandaag, mensen. Maar verontschuldiging. Maar un e yere mi bun, efu un e yere mi bun, dan a sani switi. Un verstaan, omdat mi ben go kles, kles tide toch, brada sisa. Doordat, you know. Ricardo, brada, e go dape, lespeki, lespeki. Ja, mensen, we gaan snel door en we gaan het zo laten, mensen. Lespeki grani. En mi o luku san e psa, san mi denki mi ben go check a output, mi no check a output. En san mi denki mi change wan sani tapu a output, doordat a sani, a scherm kon weri de, maar laat me even kijken, mensen. Un tan even, kon mi luku wan sani even, kande mi kan poti a Outlook even. Efu mi kan go even, a Outlook. Bitrate, 3800, kon luku a screen, no, a video. Nee, yu si, a no e gi mi a option nownow de fu kon change. Wait a minute. Wacht even, mensen, brada sisa. Wi o luku even san e psa. Even, mensen, even, omdat mi ben, oké, yeah, Johnny, thanks, thanks, thanks. Mi o luku efu mi kan change a, Ik denk het niet, ik kan het niet, mi no man verander nownow de, a output mi no man verander nownow de, mi mus libi en leki fa a de, omdat zij de, ja, ik kan niks niet voorlopig veranderen. Ik moet het zo laten. Mensen, dan libi en so. Brada sisa, dan mi e bari wan ape, alamala ape na Sranan, wan bigi odi dape na Para, Nickerie, Coronie, Sranabaka, Brokopondo, boven Brokopondo. Odi, odi, Kawna, ala sma dape mi e bari wan bigi odi, dape na Boyafaweg, Kweeklust, Pontbuiten, Van Kallen, Wintiwai, Toekomst, Latour Pasi, un alamala dape, Sunny Points, un alamala dape mi e bari wan bigi odi, ini a binnenland, un alamala dape mi e bari wan bigi odi tide tapu a sonde bakadina disi. Èn so mi e bari den sma dape na Frans Guyana wan bigi odi, Veroniki, Celine, nanga ala den sma dape na Frans Guyana mi e bari wan bigi odi, èn den sma dape na Europa, odi, odi dape na ini België, brada Orlando, Kathleen, je had me gebeld. Maar mi no ben man taki nanga yu, lespeki nanga Patrick dape ini België, nanga ala den sma dape na België kondre, mi e bari un dape wan bigi odi. Nanga den sma dape na Nederland, ini Bembre, ini Rotterdam, Amsterdam, Groningen, Wageningen, Utrecht, dape. Brada Kenneth Pinas, odi, odi, lespeki, grani nanga sakafasi. Mi e bari un dape wan bigi odi nanga lespeki nanga sakafasi. Even terug dit gaan doen. Dati mi kan si ala sani. Ya, now mi e si ala chat now. Odi, odi, un ala dape nanga lespeki nanga sakafasi, èn den sma dape na Zwolle, Hilversum. Odi, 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 lespeki, lespeki. Brada sisa. John, vader, moeder. Vader, hori yusrefi rustig. No weri-weri. Dape ini Zwolle. Ala sani o go bun. Ik bel een van die dagen, mensen. Brada sisa, mi abi ala sma telefoonnummer, ala sma messages. A no wan grap. Maar vanaf volgende maand of tra wiki ga ik heel strak. Mi ben teki even een kleine rust, maar heel strak alles doen wat ik moet doen. En un bericht, arki un bericht. En den sma san mi bel, mi sa bel. Tamara, den sma san mi luku, un de ready. Mi o kari un later, of mi o seni wan tekst gi un later. In elk geval, den sma san ben abi verjaardag de afgelopen dagen, un kon prodo, un dansi of san un du, un nyan, un dringi, èn den sma san abi sikiwan na oso, anga na at'oso, un kon esi-esi baka na un lobiwan. Anga den sma san tyari den lobiwan go na sabana, mi e kondoleri un alamala dape anga a verlies fu unu. Lespeki, grani na mama fu obia, brada sisa. Ya, brada sisa, tide wi o taki abra obia. Lespeki, grani nanga sakafasi. Ma brada sisa, verleden week un ben taki baka Mafo Gado. Ya, den man e taki Mafo Tata. Ik vind de reactie mooi. Breiti tra sma reageer, dati ben mooi. Brada Schaken, mi anga yu, mi bel yu, mi anga yu taki, mi no kisi a kans fu taki anga yu, ma hopelijk tamara te mi kan, mi vrij, mi kan bari yu wan odi èn taki anga yu even abra tori disi anga tra sma. Mensen, reactie is goed. Positief, negatief. Mi lobi dati, want so un kan tyari unsrefi go na fesi, ma un no mus kosi unsrefi, un no mus atibron, bika wi alamala wani poti, wani taki abra konfo, a no winti, na konfo, a no kulturu, na konfo, a no afgoderij, no, na yu, bika yu na konfo, yu na yorka, a so a de. Yu no kan trowe yu konfo gi wan tra sani, yu no kan trowe yu libi èn dyompo teki wan tra sani. Yu ferstan? Awinsi fa a pasi langa, awinsi fa a pasi hebi, awinsi omeni maka de, maka, brada nanga sisa, mi o taigi wan sani, maka altijd o de. Maka altijd o de. Test altijd o de. Altijd. Manipulatie de. Èn yu leki libisama, altijd yu mus feti fu taki, yu musu man si a manipulatie, yu musu man si a fuka, èn yu musu man bribi tapu yusrefi, èn yu musu man lobi yusrefi, bika, brada nanga sisa, efu yu no e bribi tapu yusrefi, efu yu no lobi yusrefi, brada nanga sisa, dan yu abi wan mama probleem a yu tapu. Mama probleem. Èn wan sani, yu no mus suku libi wan tra sma libi. Yu no musu abi bigi-ai, yu no musu abi dyarusu tapu wan tra sma libi. Bika san ede, iniwan sma abi en pasi. Iniwan sma e waka den pasi. Iniwan sma kan go waka den pasi san den wani meki. Ma a pasi san Nana Tata poti dati yu musu waka, efu yu no e waka a pasi dati, brada nanga sisa, dan yu o abi wan lo dyugudyugu, èn dan yu leki libisma o poti wan lo sani èn libi wan lo sani baka gi den lobiwan fu yu, san e kon na baka, yu pikin, yu granpikin. Daarom a de frantwortu fu yu leki libisama. Sonten, sonten yu abi sabi san, sonten san yu e taki nanga yu mofo, èn sabi san yu e du. Verstaan? Omdat san yu e, brada sisa, efu yu leki libisama no e teki frantwortu, no abi trobi, èn yu e denki o soso tapu yusrefi, brada sisa, a wan mama probleem. Omdat san ede, yu leki libisama, brada sisa, toch, yu mus sabi taki iniwan sani san yu e du, iniwan sani yu e du fanafu pikin kon te bigi. Want sonten, sonten mi no sabi san ede konfo e du dati, maar altijd na baka omeni yari, dan den sani dati e kon miti yu baka èn den sani dati e achtervolg yu. Èn te den sani dati e achtervolg yu, dan sonten, sonten a lati, ma sonten, sonten a no lati. Na a fasi fa yu tyari yusrefi, want bika wi leki libisma, leki konfo, leki yorka, un abi a sani disi taki, ah, wi abi ten. Wi abi ten, konfo abi ten. A dido dido sonten wi e si baka omeni ten, dan den waka kon, dan den kon naki na ede. Dan den kon taigi disi dati. Èn daarom, yu leki libisma, altijd yu mus sabi wan sani. Efu yu go sidon fesi wan obiaman, dan a man e taigi yu wan sani, dan yu no mus bari direct, mi no sabi, mi no kisi a boskopu, no. No, no, no. A sani dati a wan bigi sani san wi e lobi du. No, un wani lobi verdedig unsrefi. A verdediging bun, ma a verdediging mus de wan fasi taki yu sabi 100% na dati. Ma wi sabi leki libisma, wi e ferkiti sani yu e si. A dido dido yu mus altijd taki, bra, mi no man memre, mi o go denki, dan mi o go kon baka, dan mi o luku san. Wan moro furu te a obia taigi so, na so, a obia no lei. A obia nanga den konfo fu yu san e tyari a boskopu meki a obia si, no lei. Ma yu leki libisma, yu ferkiti. Dan dido dido yu abi fu go denki, go baka èn kon baka. Dan yusrefi o si taki wakti. Yongu, sonten yu kisi a boskopu ma yu no ferstan a boskopu. Dan yu e go baka, dan yu e go denki taki wakti, na sowan san mi ben si, sowan san mi ben si. Na so a sani de, brada nanga sisa. Wan brada aksi mi wan sani, sanede den obia sama no e kari a nen fu Nana Tata. Luku, brada nanga sisa, mi o taigi un wan sani dyaso. Nana Tata, den heri obia sama, den abi wan sani, den waka nanga wan sani na den ede, yu sabi, heri recording, wan recording, a e drai. Den yere, na dati den plei, den plei a tape. A tape e plei, a tape e plei, a tape e plei. Ala sma e plei a same tape. Te den man go, den man o du wan sani, den man e taki, na, no, san den man e taki, Masra Gado fesi, Masra Gado baka. A no so den e taki. Den taki ini a nen fu Nana, ini a nen fu Masra Gado, of wat san den man e taki. Mi no sabi, bika mi no e taki den sani. Bika yu no kan, brada sisa, yu no kan moksi yu san Nana Tata seni kon gi yu, nanga wan sani san den man, wan sma skrifi ini wan buku. Yu no kan tyari, yu no kan teki a sani dati. Yu no kan moksi en. Èn furu fu den e moksi a sani dati. Furu obiaman e moksi a christendom nanga konfo anga den srefi. No. Un sabi wan sani, mi e taki en altijd, konfo a no wan kulturu, a no wan kulturu, a no wan geloof. Konfo na yu. Den man e taki winti na wan kulturu, no, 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 a no wan kulturu, na yu. Dan yu no kan teki yu sani, yu no kan teki yu bribi san yu abi, den konfo san yu abi, dan yu taki mi o teki wan tra sma, mi o teki wan moslim, mi o teki wan hindu, dan mi o kon, dan mi o moksi en. Yu mus abi wan, of yu no abi no wan. Èn yu musu abi yusrefi wan, yu no kan abi, yu no kan abi, yu musu abi wan. Èn den obiaman, den man yere, èn dan den man e go repeat a sem sani, e hari a sem sani. Masra Gado fesi, Masra Gado baka. No. Sowan fu den taki dan fa a Bijbel disi, no. Wi ben de bifo, bifo. Wi ben de bifo, bifo, bifo a buku disi kon na grontapu. Bika na wan libisama skrifi en, dan yu mus sabi taki konfo ben de bifo libisama. Dan fa yu kan teki wan sani san ben de bifo yu? Yu ferstan? Yu no kan du dati. Ma na den obiaman disi, den obiasama disi, e kruktu, e suku fromu wi. Suku manipulasi wi. Daarom tide, yu e abi wan lo bruya san e psa. Daarom tide, yu no yere den man e taki Anana Tata. No, no. Den man no e taki en. Omdat den man en plan densrefi Masra Gado. Hey. No, na Anana Tata. Yu ferstan? En na wan. Wan nomo de fu en. No wan moro no de. Na en abi den ala den konfo. Na en abi den yorka. Na en e taki. Yu ferstan? A dido dido san wi o taki tide, obia. Yu ferstan? Omdat saide, obia a no wan sani san yu e teki yu e plei nanga en. No. Konfo yu no e teki yu e plei nanga en. Srefsrefi. No. Ma libisama, toch brada sisa, den e teki obia, e teki konfo, bika a no obia. A no obia. Ma den kari en obia, a leki fa den taki Masra Gado. A san den teki, a san san den meki, a san san den yere den go du. Ma a no de so, brada nanga sisa. Omdat saide, a wortu fu Anana Tata. Yu na Anana Tata, yu no sabi. Yu na pikin fu Anana Tata. Dati taki yu na Anana Tata tu. Bika efu yu mopo fu en, dan yu a fu en. Na leki te yu mopo fu yu mama, yu papa, yu a yu mama, yu a yu papa. Yu ferstan? A dido dido, yu abi ala sortu sama e kari ala sani obia. Ala sani a obia, a obia. No, no. Na wan bigi fowtu san de. Den man e kan taki na Gado. Na yeye. Bika te Kromanti, te Apuku e kon, dan a e taki mi Gado. Ma na Gado fu Masra Gado, no. Yu ferstan? Ma yu sabi, efu un go tru ini a Bijbel, tru tru ini a Bijbel, dan sonten, sonten sani e kon ini a Bijbel, yu ferstan, brada sisa. San wi leki konfo sama, even mensen, mus koi van mi walang. Wi leki konfo sama, toch? E abi wortu san skrifi ini a Bijbel. Omdat saide, a man san skrifi a Bijbel, a man san propaganda a Bijbel, a man ben de wan sabiman. A ben de wan sabiman. Èn a man san den man e taki Yesus, ben de wan obiasama, efu a man trutru ben bestaan. Yu ferstan? Omdat saide, luku a man Yesus san den man e kari. Na wan tori, na leki wan obiaman teki yu, na leki wan sma teki wan buku kon taki mi, te mi no de moro of san, dan wan sama kon, dan a sma skrifi abra mi, a wroko san a obia disi ben du. Yu ferstan? Na so, sonten, sonten, kande mi no sabi tru, mi no taki mi na san a de, no. Sonten, sonten, kande na san a ben de. Dan den man meki na a buku disi. Dan libisma teki na a buku disi fu manipuleer libisama. Yu ferstan? Na so a sani kande ben de. Na so tide yu abi obiasama. Sonten a no obiasama, sonten den kari densrefi obiasama, ma dan no obiasama. Omdat saide, furu, furu, furu obia go a brina, go a posu baka. Daarom tide, tide yu no e si furu trutru obiasama. No, no. A moro furu yu e si den man san e kari den obiasama, luku nanga san den wroko. Den wroko nanga sweri, dan den sweri den kari obia. No. No, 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 no. A wan bigi fowtu, a wan bigi manipulasi, a wan bigi lei den meki. Den sani san den abi na meki, meki sani, meki konfo. A no obia, no. Bika yu mus sabi wan sani. Leki fa mi taki en wantu leisi, wan obia abi furu bakaman. Wan obia e wai snapu tapu en futu. Wan obia no abi no wan libisama fanowdu fu wroko, fu du en wroko. Na en nanga obia anga den bakaman san de ini a gowro. Un ferstan? Èn wan obia abi wan kabra nanga wan bakru. Bika a bakru nanga a kabra den tu e waka. Na so a de. A no sweri, a no go teki, a no meki obia. No. Daarom a bruya disi de tide tapu a grontapu tide na mindri unu. Omdat libisama teki a nen obia èn gebruik en fu law, fu manipuleer libisama. Libisama teki konfo meki taki a obia. No, a no de so. Yu no e meki obia. No, no. Yu e meki sweri, bika na sweri yu e meki, bika na mofo yu o go teki, mofo yu o teki, mofo yu o taki, nanga san san yu go teki, na bakru, na yorka. Na mofo un tu e meki, ma obia yu no e meki mofo nanga Nana Tata. Obia Nana Tata e seni en kon gi yu. Yu e gebore nanga en. Yu e gebore nanga wan obia. Bika sensi pikin, sensi na bere, Nana Tata sabi taki a obia disi a dape a o go. Sensi pikin. Yu ferstan? Èn wan obia, yu no e abra wan obia gi wan tra brada, wan sisa, wan tante, wan yu pikin. No. Obia yu no e abra. Na sweri yu e abra. Na san yu bigi sama, san yu go teki, san yu poti, san yu e kari obia, ma no obia. Yu ferstan? Dati na wan sani san wi libisama e kon e manipuleer, dan yu e kon dan den e taki, Masra Gado a fesi, Masra disi, Masra disi. No. Un no mus du a sani dati bika wi e manipuleer libisama, wi e broko na, wi e afrontu, mi e taki so. Wi e afrontu a Nana Tata. Wi e afrontu a Nana Tata. Èn sonten, sonten, dan yu e si ala den disi san e abi waka anga sweri, dan altijd a e de a krowri anga densrefi. Bika iniwan o de wan prei basi, basi, basi. Iniwan o de wan prei taki den e bigi moro trawan. Iniwan prei taki den abi a moro bigi obia san den e meki, san den e kari obia. A no obia yu abi. Hei! Yu no mu hori sama a spotu, taki san yu abi. Taki ya, ma a sweri fu mi a wan bakru, a sweri fu mi a wan yorka. A den bigi sama libi e gi mi a pasi a baka. Hei, hei, sama. Yu no, brada, sisa. Di a den sama disi e pori, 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 te yu go na den. Den e pori, den e poti a danpasi. Den e poti na wan fruktu pasi, te yu waka go na den. Te yu mopo na pasi, so mama problema moro yu abi. O baka wan, luku no. Baka yu e go, den e wasi den ala so sani. Dan baka wan ten, baka tu mun, dri mun, baka wan yari a problema e kon baka yu tapu yu koko. Bika san den e du? Den meki a sweri wasi yu. Dan den meki a sweri kande gi wan bakru. Yu ferstan, gi koloku, a sweri e gi koloku wan fasi. Of e meki dati e puru a sani fu yu. Ma kande noti no tan du. Yu ferstan, hori a spotu. Sonten, sonten den e meki kande denki dati yu feni yepi. No. Brada, sisa, mi no de fu kosi no wan sama. Ma mi de fu taki, un mus taki fa a sani de, un taki sortu sweri un abi, sortu obia un taki un abi. Hei, hei. Un no mus go lei gi sama, un mus taki krin taki na fa den e taki krin taki na, mi no sabi a o kon. Un mus taki fa a sani de, un no mus go lei gi sama. Taki wan obia. No, no. Hei. Hei, hei. Un mus taki fa a sani de. Èn dati, krin taki na, no, wakti, fa den man taki. Krin taki na, krin taki a krin libi, a so. A so. Yu ferstan. A brada disi Kenneth Riedewald. Lobi ben taki a sani disi, krin taki a krin libi. A en mi prakseri dati a na kam ede. Ya brada sisa. Na san de obia, brada sisa, un mus sabi ala sani. Obia no abi sonten, sonten noti fanowdu. Sonten a mus poti so kande a wan tyin watra of wan tyin nyanyan dati ya, you know. Èn te yu e sreka obia, te yu bigin sreka obia, eerste sani san yu mus du, san un mus du, un piki mi no. Eerste sani san yu du ya na kabra nanga bakru yu abi kari kon. Yu ferstan? Bika den na wan san de na fesi. Hey! A den wan san ben de. Pardon. A den wan dati yu o opo a pasi gi. Yu ferstan? A so yu e bigin. Èn a no a wasi san yu o wasi o meki yu sreka na a fasi. No. No, no. Na si, na kon, na kon taki. A dape a de. Daarom brada nanga sisa, te den sama e taki abra obia, toch? Want ala sortu obia de san den sama meki. Ala sortu de. San san mi no sabi. San san mi no yere noiti. San mi no si namo anga mi ai, mi no waka furu. Yu ferstan? Ma te mi e taki, mi e taki na nen fu a Tata. Obia fu obia, Gado fu gado, konfo fu konfo, fe fu konfo. Mi no e taki sani san sama leri mi. Mi no e taki sani san mi yere. Mi e taki san na Tata poti na mi mofo. A so mi e taki. Mi na krin taki, na krin libi. Dido, dido, mi waka kon tide. Fu taki bika obia, un mus sabi wan sani. Obia no de nanga kweri, no de nanga fetfeti, no de nanga trobi. No, no. Obia de nanga switi nanga lobi. Obia no de nanga kesikesi sani. No, no. Srefsrefi. Dan dido, dido, waka go na wan obiaman, e taki ala sortu law sani. E taki ala lo sani, e taki ala sortu sani, e taki ala sortu sani san e du, san e dati, dan e go disi anga sama, e du dati anga sama. Un kan sabi taki san yu abi te maken dape, san de na yu fesi dape. A no wan obia. A no wan obia. Èn un sabi wan obia, a kan de ini wan fasi. A kan waka na en fasi, a kan de a strati. A kan weri ini wan krosi. Te sani musu de, a no trobi pe a de, a no trobi tapu liba, a no trobi ini wan wagi. Te wan sani mus de fu piki, dan obia o piki yu. A no trobi sortu tongo yu e taki. Na obia o piki yu ini a tongo san yu e taki. Yu ferstan? A no o go so taki a obia o taki mi no e ferstan san yu e taki. No, no. A no obia no sabi, o no sabi taki sortu konfo sidon na en fesi. No. Solanga yu sidon na en fesi, sidon na en fesi, na obia o sabi suma sidon na en fesi kaba. O sabi. Daarom wan obia yu no kan kori en. Daarom wan obia, no wan sani, no wan konfo, no wan yorka no kan kon na en fesi kori en taki en na disi. No. Èn te a obia taki na yu na so, a konfo san de na en fesi taki a so. Yu kan broko grontapu, yu kan fadon doti, yu kan du ala sani, na dati de na yu tapu. Winsi san yu taki, na lelei a e lelei, na kori. Dati na wan obia. Ferstan, brada nanga sisa. Daarom, brada nanga sisa, un mus sabi wan sani. Te yu e yere fu obia, dan yu kan sabi, libisama, libisama gi nen, furu nen, furu furu nen. Omdat san ede, te den sweri disi e kon, dan den kari nen san den meki, san den wani dati yu mus kari en. A dido dido, dan yu e si wan lo nen de. Ma na den nen, na den sweri srefi, na den bakru, den yorka taki a so yu mus kari mi, na so tata, mi na disi gado, mi na dati. Dan libisma e teki den sani, e taki, ai, mi na so, mi na so. A dati e bari mi ede. Ma trutru, ini den baka ede, den asi, Den sabi san den waka go teki. Den sabi taki a trutru san den abi, a no wan obiya den abi. Ma na san san den meki, a san san den poti. A dati na a problema. A dati na a sani. Ma den srefi leki libisama. Den srefi leki libisma abi mama problema. So waka miti den ini a ten ten, anga den pikin, anga den gaanwan. Omdat san ede, yu si den wan san e waka anga sweri, san abi disi, sonten, sonten. Kande obiya no de, dan den mus abi wan hori fasi. Dan den mus abi wan sani san kan yepi den sonten ini problema. Ma son fu den e go teki sani, e teki e meki sweri. Taki e kari obiya, na fu du trawan ogri. Na fu kon na fesi fu du ogri, fu abi makti tapu trawan. Èn dati na wan mama problem. Èn daarom yu abi sofuru, sofuru problema mindri wi libisama, mindri wi brada nanga sisa. Taki tide, wan lo fu unu e bari, wan lo e si ala sortu sani, wan lo e dyompo dyompo. Sonten wi e bari, wi e hari wi ede wiri. Sonten wi no man feni yepi. Wan sonten wi e waka go na sweri, èn sonten den sweri no man yepi. Èn sonten den sama sa go teki sweri, du ala sortu ogri anga den sweri, leri a sweri, leri a sweri ala sortu ogri fu du. Yu ferstan? Dan di den didon yu abi a problema dati. Ma mi o taigi yu wan sani, iniwan problema abi lusu. No wan problema no de san no abi lusu. Ma na a fasi fa yu e waka go miti en. Èn sonten, sonten yu abi sonten dede kon, bika den sama san e go teki sweri e kiri libisama, e malengri libisama, e du ala sortu fromu, e diki olo gi sama. Dan didon didon, dan den kari taki a den obiya san den abi, a den ala den keti, ala den bui san den meki, san a sweri taigi den dati den mus abi. Sonten sortu a soso law. Yu ferstan? Sonten sortu a soso law. Want un sabi, a no san wan obiya kan du, a e sori. A no san wan obiya kan meki, a e sori. Ma den sweri, den lobi sori san den kan du. Ma moro furu san den kan du na lawlaw sani. Na lawlaw sani. San den kon, want mi o taigi yu wan sani, a manipulasi fu wan sweri bigi. Yu ferstan? A sani san a sweri e sori yu na wan lawlaw sani, bika wan obiya a de tapu en. Wan obiya de na en tapu. Bika obiya na makti san na tata gi en bigi moro san yu go teki leki sweri. Mi taki dati. Omdat san ede, san a obiya kan du, a sweri fu yu no kan du srefsrefi. No, no. Na bakru na yorka. Te a obiya bari, a bakru e saka. A musu, a musu. Bika a makti san na tata gi en. Luku bakru, na tata gi en furu makti tu. Ma gi en bun nanga ogri. Yu ferstan? A gi en bun nanga ogri. Èn iniwan libisama, iniwan konfo abi bun nanga ogri sonten. Ma moro furu den brasa bun, bika na bun den abi, den musu fu grabu fu a nana tata, bika na dati mus poti, na dati den mus feti na yorka fu yu. A dati den musu kruderi nanga yorka fu yu taki no, yu no poti a libisama so, a so yu mus waka, so yu mus waka. Daarom te yu e si son sma e du ogri, son sma e prakseri taki na wan sani de na en tapu, na dido dido. Na konfo, na disi, sonten a de so. Ma sonten na yorka srefi, sonten na libisama srefi, na en teki na pasi dati san a wani waka. Yu ferstan? Ma furu sama e taki, ya, na san fu en granp'pa, na san fu en granmama, na san fu en, no, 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 no. Wi abi fu luku a sani finifini bifo wi e taki. Wi abi fu altijd, wi libisma, brada sisa, wi abi altijd e gi konfo na fowtu. E gi sweri na fowtu. No. A dido dido, sonten sonten. Wi e yere a konfo e taki sonten a mi, sonten a no mi baya. Yu ferstan? A dido dido, brada sisa. Te wi e kruderi, te wi e yere sama e taki abra obia, Un mus de gevaarlijk voorzichtig. Un mus de gevaarlijk voorzichtig taki a sortu obia yu e taki. Daarom sonten yu e go na wan obiasama, yu e aksi en anga sortu konfo yu e wroko, anga sortu obia den e wroko. Dan sonten den e kisi atibron, den no wani taigi. Te yu si yu waka go na wan obiasama, dan yu aksi en nanga sortu obia yu e wroko, dan a no wani taigi. Yu kan sabi, a fromu. A fromu dape. La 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 fromu. Omdat san, brada sisa, mi o taigi un wan sani. Obia a no wan sani fu kibri. No, no. Konfo a no wan sani fu kibri srefsrefi. Yu no, san ede yu o kibri en, na te yu e du ogri. A te yu e suku manipuleer libisama. A te yu e lei. Dan yu o kibri a sani dati. No, no. Bika mi na wan obiasama, mi na wan obia pikin fu a nana tata, wan obia fu a pikin, mi na wan pikin. Mi no e kon kibri noti, mi e poti a doro meki wi sabi, brada sisa, taki fa mi sidon, fa mi e waka, fa mi teki sreka, fa mi waka na fasi. Omdat san ede mi mus kibri en, fu san? Fu san ede? No, no. Bika yu wani denki taki gevaarlijk? No. No, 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 no. Ma sei yu go meki, yu go kari na sani san yu meki. Obia, dan yu o kibri en. Bika yu no wani meki sma sabi fa yu sidon. A dati. Ma te yu wani meki sama sabi trutru suma na yu tu, dan yu no musu lei, yu no manipuleer libisama. Yu mus taki kon, mi na wan sweri mi abi, a sweri fu mi e mopo so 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 a presi. Èn a sweri fu mi a wan bakru of wan yorka. Yu ferstan? Na leki fa mi kan taki mi na wan kantasi obia. A nen fu en na Titi. Yu ferstan? A so. Dan yu kan meki libisama sabi o fa a de. Meki libisama sabi o fa wan obia de èn o fa wan sweri de. Libisama sabi sanede yu go teki wan sweri. Sanede yu de abi wan sweri na pranasi, fu sanede. A tori dati mus kon na doro fu meki wi pikin san e kon na baka, un sabi fa un e sidon, un sabi fa un e waka. So un o sabi fa ala sani sidon. So un sabi taki, o, na so a de, na so a waka, na so a didon, na so a didon. Te sowan sani de, mi abi fu go so na sowan presi, dan mi go taki nanga sweri of mi go taki nanga obia disi. Mi kan go na a manu disi of a uma disi. So, so, so. A no musu de wan sani fu lei. No. A no musu de wan sani fu kibri. No. Bika sanede yu o kibri wan sani, na te yu du ogri, te yu du ogri. Na te yu wani prei bigi. Na prei wan meki sma denki taki yu de so, ma yu no de so srefsrefi. Yu ferstan? A so, brada nanga sisa. Omdat sanede wi leli libisama, un de na wan lo dyugudyugu, un de na wan lo bruya bruya. Èn a bruya disi, sonten un e dyompo, un e lon. Bika sani e danga unu. Sani e suku unu grabi na yu neki. Sani e suku trowe a doti. Trawan sani e suku broko yu oso. Ma trutru sani san de, sonten un e prakseri a ogri. No. A wan bere bakru. A wan bakru san yu brada nanga sisa of yu pai, mi no taki brada. Yu papa, yu granmama, yu mama, yu srefi kan de go teki. Dan dati e trobi yu pikin. Ma dan yu e kon dan yu e taki a wan obia. Of yu e taki a wan sma seni en kon gi unu. A sani dati yu e bruya. Wan yu leli pikin, yu granmama go teki. Dan yu na yu leki grani e kon now. Dan a sani kai yu now. A sani kon dyodyo yu. A sani kon brasa yu. Ma di a sani kon, a sani kon nanga faya. A kon nanga ala sortu hebi na yu tapu. Toch? Dan sonten e bari yu tapu, dan yu taki en na wan obia. En na so, en na wan Kromanti obia. En na wan Apuku obia. En na wan Busingi. Dan yu e denki taki a wan Busingi e bari yu tapu, yu e denki a wan Kromanti e bari yu tapu. Ma na wan lalalala bakru e bari yu tapu. Ma na san libisama taigi en meki a de, a so a e waka kon na yu tapu. Solanga yu no feni taki, ei, a sani san e waka na tapu, a sani san e bari na tapu, a wan bakru. Yu no man seti en na a fasi. Bika yu mus kon sabi taki anga wan bakru yu abi fu du. Èn a sani dati, sonten, sonten, te na bakru dati, a obia disi san den man kari obia. Te a miti anga wan dompu tata, te a miti trutru anga wan obia, dan sabi taki a no man go kibri, a no man go lei. Yu ferstan? A no man go lei taki en na disi, en na kromanti, en na ala sortu sani, en na kantasi. Nono. Bika a sabi te a miti anga wan tru obia, san sidon bangi na a fasi, san kan si ini wan sani, san kan yere ala wan sani, a kan smeri, a taki a ingi wan tongo. Dan te, bika sonten te den sweri disi e waka kon, dan den kon taki tongo. Dan den waka kon taki tongo, dati san den man e taki, dan a obia e bari, dati ai na obia. Want a e taki disi, a taki a Nuansi. A soso law sani a e taki. A soso law sani a e taki, un kan si ala sani, te sweri de, yu mus luku san den e taki. Ala sortu traman, èn na wan tape den e drai. Ala sani na sem sani den e taki. Sem sani, sem sani, sem sani, sem sani, sem sani. Na wan versie den e leri en. Den e leri en. Yu ferstan? Obia tongo yu no man leri. Nono. Te a obia waka kon, dan a obia taki. Te a konfo kon, dan a konfo taki. Yu ferstan? A so un kan herken den false obia sama. Den false obia konfo. Meki a de false, omdat den false, omdat den e afrontu na nana tata. Den e afrontu a nana tata, bika nana tata no seni obia gi yu, sanede yu wani abi obia? A nana tata gi ini wan libisama konfo. A gi sowan obia. A gi sama yorka. Ma te a no gi yu wan obia, libi en. Libi en na a fasi. No go kari sani obia. No go meki sani dan yu taki a obia. No meki wan batra yu taki a batra disi a wan obia, dya na a batra disi. No meki wan watra yu taki disi a wan obia watra. Bika wan obia watra, mi o taigi yu. Te wan obia o kon sreka wan watra gi yu. Arki no. Te wan obia o sreka wan watra gi yu, dan yu kan sabi te a watra e bigin sreka. Yu kan snapu dape. Dan dape dan yu o yere ala sortu tongo e taki dape. Bika iniwan fu den konfo, den bakaman e waka kon e sreka watra. Iniwan fu den e sreka na watra na a fasi. Èn te, bika te wan watra mus wasi, a no a obia e bepaal sortu watra e wasi, mus wasi. Na a konfo san e bari tapu yu koko o sori a obia taki luku, na sowan watra mi wani abi, na so a mus de, efu a mus don wan dei, efu a mus don tu dei. Sowan yuru mi mus wasi en. Na so, bika obia sama a wan begeleider. Verstaan? A obia sama abi furu sani san e du. Ma a wroko fu en na begeleid wi libisama fu meki un go èn tan tapu a pasi san Nana Tata poti gi unu fu waka. Èn puru fromu, puru wisi a tapu yu efu a de. Èn seti den wan san waka kon, san sama tyari kon ini a bere fu poti den na a fasi, fu sori den taki luku, na so a mus waka. Verstaan? Daarom brada nanga sisa, te yu yere sama e taki wan obia wiri. Hey. Yere sama e taki den man busru wan wiri, meki tron obia. Brada nanga sisa, mi o taigi wan sani. Sonten, sonten, te yu yere dati, dan sonten, sonten a ogri. Sonten, sonten a bun. Bika wan obia srefi, tron obia kan teki ini wan wiri, a no trobi sortu wiri. Dan busru en na en fasi. Verstaan? Dan te yu yere den man e taki disi wiri, dati wiri, a dati wiri. Na a fasi san a obia o teki na wiri fu sreka. Fu du san a mus du. A no fu du fu tyari ensrefi fu meki sama denki dati a so. No. Fu yepi san a musu yepi a sama. Sonten sama e waka e taki ala sortu sani. Den man e weri bui. Den man e taki a obia bui. Ma san na bui? Yu kan poti wan yorka na en tapu. Yu kan teki wan bakru poti na en tapu. Yu ferstan? Maar wan obia, a prolo fu en, sonten na bui. Ma na abi a bui fanowdu fu bari. Ma na abi a bui fanowdu fu wroko. Want a na bui. Ma te yu abi sweri, dan yu abi a bui fanowdu fu du. Bika dape a sidon. Yu ferstan? A dape a sidon. Èn a kan du ala sortu sani. Yu kan teki a bui, dan yu taigi en taki drai, dan yu si a bui e drai. Yu kan poti en ini watra, a kan du ala sortu sani ini watra, a kan meki bubbeltjes, bubbeltjes. Yu kan poti en, a kan waka. Dati a sweri. A obia no abi a sani dati fanowdu fu sori. No. Srefsrefi. Bika a obia kan opo, dan a sweif. A obia kan sidon, dan yu si a sweif. Noti no de. A obia, a skin kan de dya, dan a de te Afrika. Of dan a de te a Israel. Te so. Yu ferstan, brada sisa? San mi wani taigi un, brada sisa. A difrenti nanga sweri nanga obia, a bigi te. A bigi te. Ferstan? Den tu no e moksi. Yu no kan abi sweri, dan yu abi wan obia. Wan sweri no waka kon na wan obia sama, un no hanka. Want a obia no meki a sweri waka kon hanka nanga en. San mi o taigi unu disi, ati bun, brada sisa. Efu yu de ini wan bere, hè, dan Nana Tata seni wan obia gi yu. Ma ini a bere fu yu wan sweri de. A sweri no waka miti yu. A sweri o wani kon meki mati nanga yu, ma a obia no meki a toon. Bika en nanga obia no wan. Ma wi o waka kon wan proberi taki en nanga en na wan. No. Mi nanga yu na no wan. Yu sweri nanga mi obia na no wan. Un no e waka sani pasi. Srefsrefi. Srefsrefi. A pasi san yu e waka, a wan heri tra sortu pasi. San yusrefi meki, san yusrefi poti. Yu ferstan, brada sisa? Èn ala leisi yu e meki, ala leisi yu e poti. Yu ferstan? Ala leisi yu e proberi, yu e suku. Mi no e taki proberi libisma. Ala leisi yu e proberi du sani san yu wani du. San yu denki san wan obia, bika un mus sabi, a sweri e luku san obia e du, dan a wani go du tu. Yu ferstan? Na a ape, ma no e go so. En no e go so. Bika yu a soso wan. Yu ferstan? Tu meki yu kon moro tranga, yu o go teki moro bakru nanga yorka kai poti e tapu. Soso suku moro makti. Ferstan, brada sisa? Daarom, brada sisa, te wi e yere fu obia, un mus sabi sortu obia. Fa a sidon. Èn iniwan obia sama, te yu go na en, o taigi yu taki sortu konfo, sortu obia na en, efu a wan Apuku obia, efu a wan Kromanti obia. Dan o taigi. Dan ini a Kromanti obia, o no kon taki Kromanti nanga yu. Bika a sabi taki yu no e ferstan, dati a o kon taki Kromanti nanga yu. Bika te den e sreki en, den o sreki en taki a e taki Sranan tongo. Yu ferstan? Ma den no sreki en taki a e taki Kromanti wawan. Dan fa yu o wroko? Yu o go taigi mi taki yu abi wan tolk na yu sei. Dati taki yo. Ati bun, brada sisa, ya. Te yu yere sama taki den abi tolk, toch? O go na wan tori baka. Te yu yere sama taki den abi tolk, wan tolk dan den e kruderi. Dan yere no. Dati taki, a tolk san de na yu sei, toch. Dan, efu yu e taki Kromanti, toch. Dan a tolk o fertaal gi yu. Ma san yu no man fertaal yusrefi? Want a tolk fu yu, toch, arki bun, toch. A Kromanti fu mi de ini en koko. Dan mi o bika mi ferstan san yu e taki, toch. Ma luku te Kromanti e taki. Sonten, sonten mi o taigi yu tru. Mi leki asi. Sonten mi no man ferstan. Te a Kromanti de, dan mi e ferstan ala sani, ma gewoon sonten, sonten mi no e ferstan. Efu wan Kromanti bari, o, bari bigin taki. Mi taki, o, dan yu o si mi o taki, o, Kromanti. Dan te yu yere mi taki, o, Kromanti, dan yu o si mi o seki mi ede, a Kromanti fu mi waka doro. Dan Kromanti bigin taki. Dan Kromanti anga den, anga a konfo, a Kromanti sa bari kon o kruderi. Yu ferstan? Èn te dati e go kruderi kon, yu leki libisama, yu e si, yere ala sani. Yu mus poti yu koko bun fu ferstan ala sani. Yu ferstan, brada sisa? Dan te yu yere den taki overtaal, den man krutu a fesi san o psa. Wan kande sortu sortu a gewoon law den e taki. Dan den e kruderi san den o taki. San den o taigi a libisma. Want mi o taigi, te wan obia sreka na fasi, dan mi yepi libisama. A obia o taigi en tu taki a mus drai taki kron tongo. Want efu yu na wan obia, toch, yu musu man kruderi nanga a sma san sidon a fesi. Efu a wan konfo, arki bun yere. Efu a no wan obia, ma na wan konfo a waka kon, o taki Kromanti, o no taki Sranan tongo, no. No, no. Bika en no abi no wan frantwortu fu kruderi nanga libisama na a fasi. No. O go taki a Kromanti fu en. Dan sonten, sonten dan kande wan ingi, arki bun no. Kande wan ingi waka kon, dan a kruderi kon taki san na Kromanti kande taki. Want dan Kromanti, bika un sabi, wan brada ben aksi mi wan leisi, fa den konfo e kruderi nanga densrefi. Fa? Want alamala e taki difrenti tongo. Ma un sabi, wi leki libisama, mi no taki mi sabi, ma wi leki libisama, un sabi wan fasi de fa den kan kruderi. Bika fa den o wroko nanga densrefi? Fa? Den musu. Sonten, sonten kande a kriyoro tongo den taki. Ma sonten te den bari kon den no wani taki a kriyoro tongo. Den kon taki fa den de. Dan yu now toch, brada sisa, te wan konfo e bari tapu yu koko, altijd yu mus taigi a konfo meki a leri yu a tongo. Dan te a konfo e taki, dan yu sabi san a konfo e taki. Yu sabi trutru. Yu sabi ini yusrefi, bika ini yusrefi yu o yere yusrefi e taki, ma taki yu o yere yu e taki, yu e denki ini a kriyoro tongo, ma a tongo a konfo e taki na Kromanti of na Apuku. Brada sisa. Dido, dido, wan obia toch, abi ala sortu bakaman. Ala sortu bakaman, Apuku, Kromanti, Ingi, Busi, Watra, ala sortu sani. Yorka, bakru, dyaini, ala sani de. Ala sani de ini wan obia. Vodu, ala sani de. Ala sani san yu kan kari de. Ma a no ala, ala, ala. Bika yere no, brada sisa. San mi wani taigi unu tu. Te wi e yere abra nen. Mi ben taki en na fesi. Te wi e yere abra nen, ala sortu nen wi e yere, wi e yere, konfo e taki ala sortu nen, konfo e bari kon. Den taki mi a obia, mi obia disi, mi obia sreka so, mi na disi obia, mi na disi tata. Brada sisa, dan wi now e taki ai, na so wan konfo kon bari. Want un sabi wan sani toch. Leki fa mi ben taki ini den tra programa taki, yu abi bakru anga yorka, den lobi kon waka, dan den kari densrefi wan sortu konfo. Leki a bakru, a lobi leki libisma kari en a dumakama. Furu, furu, furu fu sabi, èn furu, furu e denki na dumakama e bari koko. Ma furu, furu no sabi san na wan dumakama. Un no sabi. Furu, furu no sabi. Un e denki a na wan dumakama. No, na wan lala bakru e bari tapu koko. Dan yu taki a en na wan obia. Wan lala bakru. Ma lo un sabi, na dumakama, toch? A bigi moro a bakru. Abi, kon mi no taki a bigi. Kon mi taki en na a fasi fa a de. A sabi fu en sa moro a bakru. A sabi fu en. A makti san Nana Tata gi wan a dumakama. No meki spotu. A dido dido na a bakru lobi taki en na a dumakama. Bika a sabi a dumakama wan nengre kondre a puku, na no nengre a puku, wan nengre kondre obia. Den taki nengre kondre obia. Na wan lala obia dape tu. Wan lala obia abi trutru makti. San te a waka kon. Ha. Brada, te a man dati waka kon. A no law. A no law. Daarom brada sisa. Son konfo. Son obia. Mi taki en so. Son obia. Yu e yere sma e taki abra den. Ma yu no man si den. Yu no man si den te den waka kon, te den bari. Omdat sei de, a leki fa yu abi taki ala sortu obia san libisama meki, a tu padra den waka kon den bari. Èn te den waka kon e bari, meki ala sortu babari. Yu o praksi, yu e frede so yu si wan dyompo mopo, e desi dati yu si wan lon mopo fu a den sei. Te den waka kon. Want na namaken, na ape den du. Na plei den plei. Bika wan obia, arki bun yere. Wan obia te yu waka kon te a sreka na a fasi dan a de fu en. No wan bari a meki. No wan bari a no meki a sidon. Sonten yu no sabi srefi na obia a sidon ape kba. Sonten yu no sabi. A de ape kba. Ma te yu e si den sani disi de, dan den o go meki bari kande, den o du ala sortu rommel, ala sortu sani den du. Trawan e dringi, trawan e teki disi, trawan, ala sortu sani yu e si. Ala sortu sani, yu e si ala sortu, ala sortu, boi, efu yu go na wan meki obia, wi meki, kon taki a meki, ma a so meki, so den de, wi e kari den meki obia. Te yu go na wan meki obia kampu, dan a dyesi na wan, na fa den kari en. A dyesi na wan kerstfeest. Want dan yu sabi te kerstfeest de, ala sortu lampu, ala sortu sani den man e poti tu. Ala sortu sani, meki a sani luku moi. Ma na soso. Dan te yu go na den kampu disi, dan ala sortu moi sani yu e si, ala sortu sani. Bon tai anga disi, batra de so, popki de so, ala sortu sani, ala sortu moi moi batra meki san pemba pemba, ala sortu sani yu e si. Ala sortu sani yu e si. Ma te yu go na wan tru obia, dan son leisi sma e go na obia presi tu, obia kampu tu. Dan te den waka go na obiaman, dan den luku so. Kande diti isi wan, kon mi no taki, kande diti isi wan fraga of wan sani den si, ma gewoon, gewoon. A de gewoon te yu waka go na yu oso, yu si. Yu waka go na yu oso, yu waka go tapu yu dyari, noti noti. Dan sonten te den e go tu, dan te den e gwe, den taki baya. Yongu. A obia disi no sabi noti, yere, yu no si fa a presi fu en de. No. No meki wan spotu en nanga wan tru obia. Bika wan tru obia no abi noti fanowdu fu kon sori yu taki o fa a bigi a de. No. San ede? San ede a mus kon manipuleri yu? Èn dape yu e si wan lo sma e go fowtu. Dape yu e si taki libisama, te den go suku yepi tu, dan den go, hey. Te den go suku yepi tu, den go si pe den go. Den noiti o go na wan sma san abi wan, kon mi taki, wan oso snapu, dan abi wan kamra, dan a de ondro wan daki, daki, a daki no e luku so moi moi, a man de gewoon so. Den no go dape. Den taki no. Ma te den go dan den si wan kampu. Ala soso, a taki, a dya mi de baya, dya mi de, dya mi de, mi firi bun. Soso law. Den o de srefi a spotu. Want efu den arki bun na densrefi, den arki bun, dan te den waka go ini so wan kampu, den o luku so, luku so. Den konfo fu den, den bigi sama fu den o taigi taki baa, soso law yu waka gwe. A soso law. Soso law. Omdat saide, te yu wani manipuleer wan libisama, a moro yu e sori, a moro den o waka kai yu. Moro yu e abi law sani, den o waka kai yu. A so libisma de. Libisma lobi dyugudyugu, lobi ala sortu sani, dan den o bribi. Ma a bribi no mus de dape san yu e si. A bribi mus de ini yu, san yu e si, san yu e yere, san yu e smeri. A no san yu e si mus bribi. Na san yu no e si mus bribi. Bika sonten, sonten, a no te yu sidon fesi wan obia, yu doro fesi wan obia, obia sidon gewoon. Dan a man poti yu sidon. Dan tapu a man tafra a man poti en gewoon wan weti preti. Dan a weti preti fu en tapu kande. Dan a man leti wan kandra. Dan a man no weri no wan bui, noti noti no de na en skin. Dan a taki a man sabi, a man e taki anga en, na obia bigin taki anga en dape baya. Ma na a man pe yu o go, a man o du disi, a man o go sidon tapu broko batra, a man o sidon tapu faya ondro en, a man o abi wan patu dape san e bori, a man o abi wan udu sneki dape, a man o abi wan owru na en sei. Ala so sani de na a man sei. Wan obiaman, yu no si a sani dati. Te yu waka go ini a fesi wan obiaman, toch? Dan yu go na en, dan kande a obia sabi basa yu e waka kande, efu yu kon anga sani, dan kande a obia o sidon. Dan fu kisi na san a de anga yu, dan a obia o sidon gewoon, a o luku yu gewoon. Dan te yu sidon, dan a obia o waka go teki en owru kon, want dan a sabi san o miti, toch. Dan yu si a obia bigin taki anga a sani. Dan yu si a obia taki wakti, mi e kon, dan yu si a obia go teki en owru kon. Of a go teki en nefi kon. Dan a bigin srapu en nefi fesi yu. Dan yu o sabi anga suma yu abi te maken. A no te yu waka kon, dan yu si ala plan, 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 plan. Ma obia no si a tori dati. A te a wroko wroko, dan yu o si. Te a wroko e wroko, dan yu o si. Te a taki o bigin taki, a luku o luku, dan yu o si. Dan ini a luku srefi, dan kande dape srefi, dan yu si wan kenki sari ape direct. Wan wroko. Want un sabi wan sani, brada sisa. Te yu go fesi wan tru obiasama, na wroko a obia e wroko gi yu te yu go koti wan luku. Want ini a ten dati kande a obia e du ala so sani kaba. Want efu wan fromu daai tapu wan ogri de, a dape a ogri e tan, o no gwe. Want a obia no meki yu gwe. Dan o taigi yu taki yu mus kon baka anga den sani san yu mus bai kon, dan wi o puru a ogri na yu tapu. No. Want a ogri o waka kon anga yu dape, a vrijbuiter toch. O waka kon anga yu dape. Te a kon, a dape o tan. A seni o seni en gwe direct. A obia o wroko direct gi yu. O no taki go. No, o no meki yu go anga ogri gwe baka. Nooit. O no meki yu gwe anga en baka. No. O no kowru en tu, no. O puru en. Dati a wan obiasama. Dape yu kan sabi yu doro fesi wan obia. Yu no doro fesi wan sweri. Brada sisa. Sonten, sonten wi leki libisama. Sonten, sonten wi leki libisama. Un abi wan sani sonten, sonten. Wi e frede. Wi e degedege. Sonten un wani lon, sonten un wani libi ala sani na baka bika sonten un lasi, un lasi. Ma no un lasi. No, no. Sonten na Nana Tata wani taki un waka na pasi fosi un ai kon opo. Un ai kon opo. Un musu fu si. Un musu man yere. Bika sonten, sonten den sani disi musu pasa nanga yu fu wiki yu. Fu meki yu sabi suma na yu. Fu meki yu sabi yu na konfo, konfo na yu bika na san a de. Ma sonten wi e denki taki disi e psa nanga mi, dati e psa nanga mi. San e psa? No. Ala sani musu psa. Leki fa a psa. Bika sonten a yu srefi meki san e psa na yu, meki a e psa. Sonten a no na tata. Sonten a yu pasi san yu go waka. Èn te yu e waka kon baka tapu a pasi san yu musu de, o tranga. Dan ala sortu maka yu e dyompo, yu e dyompo, dyompo. Te yu doro baka tapu yu pasi. Èn dido, dido, un mus sabi wan sani. Te yu meki fowtu. Èn sonten wi e taki un no sabi te un meki fowtu. A dido, dido mi e taigi un, brada sisa, san mi wani gi unu a lasi pisi disi taki: altijd yu musu aksi pardon. Altijd yu musu teki frantwortu tapu yu ini san yu e du, a no trobi san. Altijd yu musu go na Nana Tata ini wan ten taki: Nana Tata, ba, mi na pikin fu yu. Baya, mi no sabi, sonten, sonten a mi, ma sonten, sonten mi no sabi, ma mi e begi, gi mi pardon. Gi mi pardon bika mi na wan pikin. Ma no bika mi na wan pikin, dan mi abi fu du san mi e du, san mi no sabi, èn san sonten mi sabi. Ma mi e begi lespeki fasi, gi mi pardon. Konfo lespeki fasi, yorka lespeki fasi. Un alamala. Den wan san ben go, san ben de bifo bifo, fu mama sei, papa sei, mi e aksi pardon. Den wan sani psa, mi e aksi pardon. Den wan san waka kon, san trawan go teki tyari kon, mi e aksi pardon. Lespeki fasi. A so. Mi e teki frantwortu fu iniwan sani, mi e aksi pardon. Te yu e du den begi disi, brada nanga sisa, yu e lusu yusrefi. Yu e lusu yusrefi fu ala fuka, fu ala atibron san sonten de ini yu. Ini sonten ini den konfo nanga yu, bika sonten wi e meki, sonten un no e prakseri dati konfo e mandi, konfo e mandi. Ma konfo abi pasensi. Dan so, brada nanga sisa, dan mi e begi unu nanga lespeki fasi. Un aksi pardon. Un aksi unsrefi pardon. Un aksi Nana Tata pardon. Un krin unsrefi. Un no man krin en 100%, no. Altijd wan 10 of wan 1, wan 3% de san un e kruktu unsrefi. Ma un suku krin unsrefi furu fu ala problema, fu ala ogri prakseri. A dati mi wani gi unu tide, brada nanga sisa. Disi ben de a program A Konfo na wi sani, brada nanga sisa. Mi e taki un grantangi nanga ala lespeki fasi di un kon. Èn mi e taki den konfo fu unu ala lespeki nanga saka fasi di un kon meki un de poti unu na tapu a deiti, tapu a yuru disi fu arki Titi nanga misrefi leki asi. Den sani san mi e tyari kon. Brada nanga sisa, un teki na dei, èn mi e bari un wan bigi odi. Kon mi luku efu mi kan lon tapu na san mi kan bari un den sama dape tapu YouTube anga Facebook ini wan sani. Omdat tide mi ben du ala sani. Dan mi abi dape tapu YouTube. Nesta, Nesta. Lespeki, lespeki, lespeki. Anga saka fasi. So, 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 moi tori, moi tori. Dan abi wan Facebook, Ant-Man, odi, odi. Èn tapu Facebook, Gilly Tos, Redding, Borgzorg, odi, odi. Èn dan abi Melvin Cyril, odi, odi, tapu YouTube. Brada sisa, mi abi ala sani. Wakti, yara, mi o go tan loktu, dan mi o saka kon baka. Sheila Kras, odi, odi, goeiedag. Ik moet tot je praten, un no taki langa. Ma wi o taki, èn dan abi op YouTube, Olivia Adams, odi, odi, lespeki, lespeki, Bayo, odi, odi. Èn Craig Westful, odi, odi. G Vincent, odi, odi. Celine, dape na Frans Guyana, odi, odi. Divine, odi, odi. Wi alamala dape. Ai, moi, ai go moi. Moi, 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 ya. Ik had, mi o seti a beeld baka, omdat mi ben go experiment anga restream, dati mi abi ala sma tapu wan presi, ala den messages fu Facebook anga YouTube de tapu wan scherm. Èn dan mi go suku, suku, du, du, du wantu sani, te anga lasi mi kon feni en, ma dan mi go kenki den sani baka. Maar ik ga dat doen. Mi wroko nen, mi wroko, wroko, wroko nen. Dan abi Letitia Goreng, odi, odi. Èn Gerald, odi, odi, Roger Apensa, odi, odi, Ricardo Blaman, odi, odi, lespeki grani nanga saka fasi. Johnny, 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 dape na Zwolle, odi, odi. En dan hebben we Frenko Slager, odi, odi, bra, bra, mi mus bel yu, wi o taki. Hopelijk tamara kan ik iedereen bellen. Ya, ma wan datra, mi go na wan datra, mi du so, so, so. Maar hopelijk efu ala sani waka bun, dan mi e bel ala sma, mi o teki a dei dape tamara.